Y continuando cu mas informe, awe nos a conversa cu Fundacion Antidroga di Aruba, esta FADA, pa asina haya mas informacion di diferente substancia of conducta repetitivo cu por bira un adiccion. FADA ta promove, provee, mihor dicho, tur informacion necesario pa prevencion di problema di adiccion cu por afecta nos sociedad. Pa añanan largo nos a kere cu e palabra adiccion ta referi na e consumo di droga so. Pero dia pa dia nos por ripara cu droga, alcohol of sigaria no ta solamente e causa nan di e problemanan adictivo, pero tin otro diferente conductanan cu por bira un adiccion. Hopi bia nos ta bisa mayornan cu nos ta ondersteun bo, nos ta yuda bo, nos ta bo sosten. Ta miho abo como mayor bin busca informacion pa bo sa di e informacion, anto asina e abo papia cu bo yu. Bo yu ta scucha bo, bo yu ta tende fi bo. No laga bo yu haya sa for di hende straño. Pasobra ora e ta bay haya informacion incorecto. Y nos conoce media, nos conoce internet, cu ya tur hende por paga pa tin un website. Anto, si bo ta un persona cu ta den baho mundo di droga, bo ta gana hopi placa pa via di ta den baho mundo di droga, bo ta paga hopi placa pa bo tin bo website nan on cu e informacion cu abo ta desea. Un adiccion no tin distincion di edad, clase social, genero, nacionalidad, entre otro. Un adiccion ta ser considera como un enfermedad fisico, pero tambe como un problema cu ta afecta principalmente nos cerebro, generando conducta repetitivo, manera, entre otro, violencia, descontrol, frustracion y consumo excesivo. E ta asina cu eigenlijk antes FADA tabata duna charla na grupo di vierde klas bay na bay ariba. Ora ami mes tin 2 aña trahando na FADA, dus ora cu m'a drenta, ami cu otro colega di mi nos a drenta, anto nos a haya e momento ey cu tabata e tempo ey tabata tin un mucha di 8 aña cu ta den un di rehabilitatiecentrum na Aruba tambe ta rehabilitando. Anto ora cu nos yega nos bisa Jesus, nos programa ta cuminsa di vierde. E mucha tin 8, tin un gap. Anto ora nos bay cuminsa bay wak kico ta kico, anto e ora nos a cuminsa cu no. Nos ta baha e ora e edad, anto nos ta baha e contenido y adapta y haci'e pa e edad cu e mucha ta hinca aden. Pero kico ta genera un adiccion? E causa mas frecuente cu ta genera un adiccion ta ora tin depresion, tiki autoestima, problema na cas of trabou. Un persona cu adiccion semper lo ta den busqueda pa sali for di un problema. Nos por bisa cu tieners nan, mucha nan di entre 12 cu 24 aña, cu nan cerebro ta completamente desaroya, cu nan ta desaroyando, anto hopi biaha e tieners nan aki ta e tieners nan cu ta come aanmerking cu alcohol, come aanmerking cu otro sorto di droga nan. Paso nan ta kere cu e ta bon, e ta ok, e ta parti di mi cultura, pakico no. Anto nan ta wordo exponi mas na dje. Informacion ta un di e miho manera pa preveni e enfermedad aki. Comunicacion constante cu bo yiunan ta hopi importante pa asina conoce e diferente cambio cu por ta un señal di conducta nan adictivo. Corda cu locual cu a locual cu abo ta hasi como mayor, bo yu ta wak bo. Pa con chikito pa con grandi e ta, bo yu ta wak bo. Kemen locual cu abo hasi awe, mañan bo yu por bay hasi mesun cos. Dus tene na cuenta semper esey: abo ta educando bo yu. No ta e pueblo di Aruba, no ta anos como FADA, no ta Famia Planea, no ta Telefon pa Hubentud, no ta anos como fundacion, nos ta yuda bo. Pero abo como mayor ta esun cu ta responsabel pa educacion di bo yu. Anto si abo ta bebe bay perde, bo no kier pa bo yu bin asina, pero si bo ta haci'e, ta probablemente cu bo yu un dia tambe lo bay bebe bay perde, pasobra na cas ta normal. Mag, e no ta haci nada, pakico no? Mayor ta eigenlijk ta consciente di kico bo ta haci. Tur locual cu bo ta haci tin su consecuencia nan. Anto bo yu ta wak e y bo yu ta bay haci bo na. Ami ta Noemi Peña, pa Noticia Nochi. Sigur, adiccion no ta solamente un angua of un boter di alcohol. Ta hopi importante pa defini un adiccion ta cualkier conducta repetitivo cu ta genera descontrol di bo conducta. Wak pa adiccion no bati na porta di cas, preveni esaki.